Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang khupor thethai su sa ye khnari choungmo kautma khe bo sei. Miya nokha sa chikthamma wo, December tal bosi sasi ni bosi kholphehma wo, Maharaja Kriti Bikram Manikya ni achaimo sal tarik din tarik mani lai thing yo, YTF ni Vice President Central ni ong ye, Bromnang Sir Udoy Kumar Reang Kanchanpur Sub Division ni bung keha ha bai jati ni baoh panda wo jati ni nangmo, jati bipodo toi di klái tong phuh wo thanng ye nangkhruh naima ni baoh panda bai, akhe jati ni baoh panda wo kaham hamya wo pho thanng ye, awareness khe nai de, ongsing khe samung kaham ta nai de, ongsing khe thanng ye nangkhruh nai de, abo ni baoh panda wo chu bung keha, bajama rao no eight seater gari brouh khrouhchai achouhmaimo ma bung keha sponsor khe phi ou. Gari keha sponsor, joto somoi yo chini last fight success ong ya ha porjonto, bo gari bai kheno chung awareness khe nai, chini Kanchanpur sub division, je kuno YTF ni kormi pho ongthou, chung je kuno zaga wo jodi se problem ong pho, lung ye tong pho, sa ye tong pho, patient tui thanngnai pho, ba chini awareness mo pho, mane pa zaga wo chung bo gari bai khe use khe maimo hing ye, tini chini YTF ni Central Committee ni Vice President Udoy Kumar Reang bung tini yo bo chini Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur achaimo sal wo bung bini bo gari no bung sponsor khemo, bono chung joto Kanchanpur sub division ni chini Tipra Motha divisional ni pho ongthou, hing khe block committee pho ongthou, chung joto khakchangmo bung no hazar hazar. Abo mangthaoh ya ye, YTF ni ong ye bung uchih ha skang wo pho bung khutai launch khe ha, khutai ni loge loge wo tini yo khe bung uchih ha tong pho no, uchih ha bung bano khouh ye, YTF ni member rao no bung baohphi ha. Khe chung YTF rao, raja YTF no launch khemo ni loge loge no chung YTF rao ni action khe, action plan chung, abo ni through khe no chung samung chini success pho no ha. Chung panchayat boi ro, chung panchayat boi 23 Gausabha tong ou, BC saro chung football rao joto no baohpai ha, jersey rao baoh ha. Abo ni pore wo chini tei keha action plan chung success ongmo, abo khe chini je blanket, chung blanket pho no chung ton jora wo 35 families no chung baoh ha. Tre chini, tre 35 families tong kho, bo 23 GP ni bsing yo chung abo no clear khe no baoh nai. Taoh khe apatoto. Abo mangthaoh ya ye buskang wo bung saha, nokha, para khongbroi no bung uchih ha doctor dasa khe nai bai doctor no loge tuikhaoh ye check up khe nai, mthi wathi de nang tma nang joto suha rao ya boi ya. Abo no nai naima ni baoh panda wo joto suha brao ni baoh panda wo khe ye doctor dasa loge tuikhaoh ye thanng ye bung check up khe naima ni baoh panda bai thanng ye mthi baoh hing ye naima ni baoh panda wo bung uchih ha decision laphi ye miya wo bung bo kau no sakhouhphi ha. Khe, chini next taoh wo je chini action plan YTF Kanchanpur khe bo se chung health camp taoh to masing jora souhpai tong ha, chung joto si ou, chini to bisi bo 80% tui chung to blom sing yo se tongmo ba. Are baoh ye, ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu no sa ye khnari choungmo kautma khe bo sei. Tini Bromnang Sir Udoy Kumar Reang, tini yo bung maha employee pho ong ya, bung maha chakri samung tang ya. Tini yo lugo proja bipodo toi di klái ye tongmo ma no khosa ye, tini hing ri mehnaima bai yapri kaham seri ye jati development khe mehnaima baoh panda wo se bung bodei khe ye bini khoha khosu tongmo no tuikhlai ja ye jati baoh panda wo bung re ye tong ou. Tongdaoh ye rim ya, kroi thoha pho jati yo chuhleh nai nangmo ni tatei yo se bung ri ou. Are baoh panda wo ma rao pha rao takhu rao mkhu rao je bo YouTube channel wo nai ye tongnai rao, nrao Bromnang Sir Udoy Kumar Reang bini sahka wo prathona khe di. Himba buskang wo pho bung bodei khe ye ha bai jati ni baoh panda wo samung kaham tang mehnai bai jati yo tuisa mehnai, jati yo chuhrilai mehnai ma baoh panda wo bung bodei khe saohthaih ye tang ye tongmo. Buskang bini je choungmo mo pura ong mehnai bai success ong mehnai ma baoh panda wo nrao jan jan ni prathona wo bini sahka wo prathona khe naima baoh panda wo nrao no request khe ja ou. Are baoh ye samung kaham le chung snung lalai ya. Bodei khe samung kaham tang tongmo no se chung snung lalai nai. Tini aro akhu nung ye kla tongmo no le chung phut, phut, phut snung lalai ou. Tini bo jama samung kaham tang tongnai no le keha pho chung snung ya. Are ong mi Tripura wo nai ni ha sing khe neta gbangma tong ou. Nokha bosi chithaoh ya neta chá ye tongnai rao pho tini yo chaya chuh ya ba panda poicha skele ha, pho tuikhlai ye ri ya rao se bang ou. Abo ong tongnaima ni bsing yo chini young bru, bromnang Sir Udoy Kumar le tini yo chaya chuh ya ba panda wo blanket baoh ou, mairung baoh ou, raohya boi ya ba panda wo mthi wa thi zai khe ye tong ou. Tini hamya chaya baoh wo thanng ye nangkhruh naima ba panda wo gari keha sponsor khe phi ou. Bodei khe ye bung Bru jati ha baoh ha klái tui baoh tui klái khe klái tongmo no khosa naima ba panda wo tini yo keha example khe ong ye bung youth bung chrai sei. Are hing phi pho bung khasi ye bodei khe jati no maya chá ye jati ba panda wo bung bodei khe tang ye tong ou. Are baoh ye tini yo chung le kau bai mungha khe leader ongnaima no le chung le khatung ya. Practical wo bodei khe ye phai ye samung tangnaima jati lugo proja ba panda wo kaham tangmai naima no se chung le khatung ou. Are ong mi chini nangmo, chini kaya bai chuh ya ong ye tongnai jati sonaroi jati kangal le chung le bojama leader se chini future wo chung le nang ou. Are ba panda wo tini yo chung chounglai na, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Kok toktor sa ye khakhlam kring buna dei khe sa ye sring sring khe ong thanngnai no de nungba khatung. Bodei khe ye kaham pho hamya pho nung bai pal tong soing lai ye, nung bai pal tong soing ye, nung no nangkhruh ye, nini ba panda wo keha Isor ni, Isor dei khe ye nung no nangkhruh tongmai nai, abo no de leader hing ye nung khatung. Tini yo abo no decision chounglai nai le nung bai aini thisi tong si ou. Are baoh ye tini chini Sir Udoy Kumar Reang khoha khosu tongmo tuikhlai ja ye, tini chaya thoh ha nung ya thoh ha khe ye chini Bru baithang ba panda wo brekhe tuisa ja mai no, brekhe churi mai no, tini chung pho brekhe mkoih phiaolai mai no, chung pho brekhe khasi rilai mai no, chung pho tini brekhe nangkhruhmo lama khaoh bai chung brekhe hinglai maimo tong no hing ye se bung le bodei khe ye nangkhruh ye tong ja ou. Are ong mi Bru jati, Bru baithang ba panda wo le nangkhruhnaima khaoh bai le bung no haba la ye, bodei khe ye chini ba panda wo mpha bislái mpha khe ong ye tong ou. Chung joto nuhpai ye tong ou, are ba panda wo. Tini je bung choungmo success ongmai nai bai, je bung choung ye samung tangmo no pura ongmai nai ba panda wo, nrao joto mma mpha takhu mkhu jan jan khathoimo Isor no saingkhruh nai ba panda wo, nrao joto no request khe phi mi sei, ong sing khe tini ni khupor le, bo song ha sing khe, nrao joto bo YouTube channel wo nai ye tongnai rao, nrao support khe di, share khe di, tini bini sahka wo pho tre samung kaham tangmai nai ba panda, Isor bini sahka pho asirbad ri ni nang sthou. Khakchang ha nrao joto YouTube channel wo nai tongnai rao no.